Иҳаҩсыз ашықәс хымԥада иуадаҩын, уи ҳәарада, аха хаҭала сара сырҿиараҟны, сусураҟны исныԥшӡеит. Сагьазхәыцуан, иагьџьасшьоит изыснымԥшыз. Акы раԥхьа иргылан аҩра ауаҩы данаҿу, уи иаҭахӡам анаиааира, иаҳагьы иҭынчны аҩра, убри аҟынтәи уа ԥырхага сымамызт, иҳаҩсыз ашықәс азыҳәаны, нас зегьы аихшьала ҟарымҵои, сара сеигәырӷьаны исҳәар сылшоит, сышәҟәқәа руак ҭыҵит, аӡыргарагьы мҩаԥызгеит, иҭбааны убра, иара ашәҟәы аҳаракырахь амҩа урыс бызшәалеи аԥсышәалеи иҭыжьуп, еиҟараны исҳәар сылшоит, абжа аԥсышәа, абжа аурысшәа, аха нас аочерк ыҟоуп, урысшәала ада иумҩыр ада ԥсыхәа змам иаҳҳәап, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра иазкны Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа ауниверситетқәа сырҭаан сыҟан, аректорцәа сырҿцәажәон, урҭ зегьы урысшәала ицәажәон, дара Нхыҵ Кавказтәи ареспубликақәа ирбаандаз ҳәа, уи аочерк иагәылоу ус урыс бызшәала изҩит. Убас, уи аԥхьа Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь ишәҟәы ҭыҵит, 2019 шықәса рзыҳәан изыскыз. Убри аӡыргара Черкесск имҩаԥаҳгеит. Уи аӡыргара шымҩаԥысыз, уи имҩаԥысуаз нас урыс бызшәала имҩаԥысуан аҟынтәи, уи ара уигьы урыс бызшәала. Иаҳҳәап, Муса Егзеков иеиԥш иҟоу, Олег Етлухов иеиԥш иҟоу, Сергеи Пазов иеиԥш иҟоу Нхыҵ Кавказтәи ареспублика аҵарауаа, иара убас абри ашәҟәы аҟны иагәылалеит Ҭырқәтәылатәи ҳныҟәарақәа, иҳаҩсыз ашықәсқәа рзыҳәан Иорданиатәи ҳныҟәарақәа ыҟан. Убырҭқәа абас еиԥш абри Аԥсны анҭыҵтәи сусумҭақәа хымԥада урыс бызшәала иҩуп, ус икьыԥхьуп. Иара ашәҟәы са схатә харџьала иҭсыжьит, аха убриаҟара адгылара арҭеит абри изызкыз ауаа. Ирацәаны, аекземплиарқәа рацәаны иаархәеит. Ну, иахҭынсҵаз зегьыҵәҟьа хнымҳәызаргьы, хар амамкәа ихынҳәит, гәеизырҳагоуп. Агьи аҵаратә процесс ахь ҳалацәажәозар, хымԥада, нас, лабҿабала астудентцәеи уареи шәанеибабо, иаҳа акырӡа, акырӡа иҭышәынтәалан, иҳаракны имҩаԥугоит. Нас сара аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы техникалагьы сҽеиқәсыршәеит, аҭыхгақәагьы рыдагьы абри ицзырбаша аекран, ателедырраҭарақәа дурбаратәы, авидеонҵамҭақәа дурбаратәы, зегьы атехника бзиа шьҭа ишьақәыргыланы исымоуп. Аудиториаҟны иарбан ирҭаху зегьы дсырбаратәы ҭагылазаашьа сыман, аха ус еиԥш ишзыҟамлазгьы, онлайн асаитқәа программала ҳашазыҟаҳҵозгьы, сгәы иаанагоит, абас 80% рҟынӡа алекциақәа раҳаракыра ыҟан ҳәа, 80. Уи адагьы нас хаҭалатәи, нас сара софис ахь иаасыԥхьон, хаҭалатәи аҽазыҟаҵарақәа, аӡәык, ҩыџьак, хҩык иахьынӡалшоз, хазы-хазы иааганы, монтаж ҟаҵашьа, аҭыхшьа зҳәаз еиԥш, абырҭқәа ицырбақәаз ыҟоуп, гәыԥҩык астудентцәа сыман, Пицунда сыҟан, Литфонд аҟны. Абарҭқәа зегьы неидҵаны, ҳҵаратә процесс аҟынгьы зынӡа ԥырхага дук ҳауеит ҳәа исыԥхьаӡаӡом, аха сара сусураҟны ихадараны иагәылсуа абарҭ зыӡбахә сҳәаз раасҭагьы сара саҿуп абри 37-тәи, 38-тәи ашықәсқәа рзыҳәан идырӡыз ауааԥсыра рҭоурыхқәа ирызкны ашәҟәы аҩра. Убри сара саамҭа аиҳараӡак иазкуп, иҳаҩсыз ашықәсазы иҟасҵаз ыҟоуп, инагӡаны салгеит Лыхны, Дәрыԥшь, Ҟәланырхәа, Тамшь, абарҭ ақыҭақәа идырӡыз убысҟантәи ашықәсқәа рзыҳәан, уажә иаҳҳәап, Лыхны 188-ҩык ақыҭа иалганы идырӡит убарҭ ашықәсқәа рзыҳәан. Убри шьҭа хазы шәҟәны исзеиқәыршәозар ҳәа саҿуп, идуцәахоит ҳаԥсуа қыҭақәа зегьы-зегьы урҭааны, зегьы рҭоурых аҭҵаара. Ари даара исзышьҭымхуа, аӡәы ихала изышьҭымхуа, ихьанҭоу усуп, аха сахьынӡахьӡо сахьӡоит, сызхьымӡо уажәнатә сыстудентцәа рыдҵара саҿуп, абри ақыҭа сахьымӡар, бара иҟабҵоит ҳәа. Абас Баслахә ақыҭа иалҵыз роума, Река ақыҭа иалҵыз роума, абарҭ абас уажәшьҭа имҩақәысҵо салагеит, избанзар даара иуадаҩу усуп. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳазҭалаз ашықәс аҟны Иҟалааит убас еиԥш агәырӷьара ацны, алахҿыхра ацны, агәабзиара ацны, абри аҭагылазаашьа уадаҩ 2020-тәи ашықәс ахь инхеит ҳәа ҳҳәаратәы. Ҷыдала сара ирыдысныҳәаларц сҭахуп ҳазҭалаз ашықәс сколлегацәа ажурналистцәа. Дарбанызаалак, иарбан хырхарҭазаалак аус зуа, еснагь иаҳдыруазароуп ҳара ҳажәа акырӡа шаҵанакуа ажәлар рыгәҭыха, ажәлар рҟны ишәа-иза анагаразы. Убри азыҳәан ҳажәа ҳацклаԥшны, иаҳҳәо ажәа гәышьҭыхганы, иҭышәхуа абзиара иатәны, аизҳара иатәны, аҿиаратә гәазыҳәара шәыманы, абас еиԥш ҳазҭалаз ашықәс ҿыц шәаԥылалааит, шәҭагәырӷьааит.